Уанча сыԥсында, ас узхьаауа сыбзазааит. Уара убара сбеиԥшымзар, ишузхьаауа сыбзазааит. Аԥсуа Анцәа ҽны адәы дзықәиҵаз дԥишәаларц азоуп ҳәа иҩуан Омар Бегәаа, иара убасгьы, хшыҩла шәықәԥала шәарԥшӡоит, зхы иҭоу Аԥсны уара уоуп ҳәа. Ԥсра зқәым уи иажәақәа ашәышықәсқәа цацыԥхьаӡа еиҳагьы аамҭа иашьашәалахоит. Омар Бегәаа дреиуоуп зегь реиҳа ицәгьаз аамҭа хьанҭақәа раан сара сыԥсуоуп ҳәа зыбжьы ҭыганы изҳәоз. Омар Бегәаа, ари Ҭырқәтәыла инхо аԥсацәа рзыҳәан рдоуҳатә культура аҟны алидерс дыҟан. Ҳара данаҳдыр, ҳаргьы иаҳҳәеит, ҳаргьы ҳлидер иоуп. Избанзар, убысҟак ирҿиамҭақәа, иара ихатәра, иара ауаа рызнеишьазы иҟаиҵақәаз ауаҩы ихашҭыртә дыҟам. Имырӡакәа ацқьара иацклаԥшны, аԥсшәа иахӡыӡаауа иалацәажәоз иҭаацәара ирыбзоураны, Омар Бегәаа дшыхәыҷӡаз абызшәа гәыбылра икуеит. Уи абзиабара анаҩстәи иԥсҭазаара зегьы ҵакысгьы иаиуеит. Омар Бегәаа дахьыҟазаалакгьы илшоз зегь ҟаиҵон аԥсуа бызшәа аӡыргаразы. Аусурақәа мҩаԥигон Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа аԥсшәа шьҭырхырц, рҭоурыхтә ԥсадгьыл иазхьаԥшырц азы. Сара имаҷымкәа сныҟәахьеит атәым ҳәынҭқарра рахь. Иналаршә-ааларшә акәымкәа, избон аԥсацәа. Англиа избеит, Лондон, Германиа, Палестина, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынгьы. Зегьы ирҳәоз акы акәын: Омар Бегәаа Анцәа дҳаиҭеит ҳәа. 1877-78 шықәсқәа рзы Аԥснынтәи Ҭырқәтәылаҟа ахҵәара зықәшәаз Омар Бегәаа иабшьҭра Абжьаҟәа иқәҵаз иреиуоуп. Иара диит 1901 шықәса рзы. Дышқәыԥшӡаз ԥсабарала илаз абаҩхатәреи агәырҵҟәыл бзиеи ааирԥшуа далагеит. Омар Бегәааи аԥсуа ҵарауааи аимадара рыбжьан, урҭ асалам шәҟәқәа еимырдон. Аҵарауаҩ ихаҭа иакәзар, Аԥсныҟа знызаҵәык акәын данаахьаз. Уи ахҭыс ҟалеит 1975 шықәса рзы. Аиԥыларақәа раан аҵарауаа рылацәажәон Аԥсны аҭоурых инаркны ҳаамҭазтәи, уи асоциал-економикатә ҿиара азҵаарақәа рҟынӡа. Еимырдоз асалам шәҟәқәа зегьы рҿы иара шамахамзар аҳәара ҟаиҵон аԥсуаа рбызшәа дмырӡырц, ҩнаҭацыԥхьаӡа аԥсшәа ҩныҩуа иҟаларц азы. Артхәы змам асалам шәҟәқәа рҿы хырхарҭа рацәала излацәажәо азҵаарақәа даҽазныкгьы ишьақәдырӷәӷәоит аҵарауаҩ Аԥсны аԥеиԥш дшазхьаауаз. Ҳџьынџьуаҩ Еқрем Хышба Омар Бегәаа иқыҭа далҵит. Еқрем Омар дихаануп, иара дхәыҷын, аха уи ибзианы дигәалашәоит. Ҳхы ишьышьуан, шәышԥаҟоу иҳәон, егьиуан иаԥсшәа, ҭаҳмада бзиак, дыҟаландаз шуҳәо даан, игыз акымзарак аҟамызт. Есқьынаагьы дызбаландаз уҳәо, амра иҿаԥха даан. Аха ҳразҟы иамкит, иара ихәыҷқәа рыԥхьара амшала ласы дықәҵит уа. Истамбул ахь деихеит. Уи ашьҭахь ҳара нас ҳҩыҵаз ацыԥхьаӡа иҵегьы хәыҷык ҳҩадухацыԥхьаӡа ҳаргьы адәахьы ҳакит. Уажәы зны-зынла санхәыцлак схы сазгәаауеит. Ус акәымкәа, уахи-ҽни ианаасгәалашәуа, сахьихьӡуа џьа даҟазар, ишьамхы снаватәар, ииҳәо саҳалар, иахьа игәныскылашаз рацәахуан, иахьа ара иҵегь ишәасҳәоз акы ҟаларын. Уи са салыхәдахеит. Омар Бегәаа 2001 шықәса рзы иԥсҭазаара далҵит. Иара даныԥсы ашьҭахь Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Аԥсни аԥсуааи рзышәаҳәаҩ Омар Бегәаа иҭынха гәыблыла иахылаԥшуеит иара имузеи аҟны. Ԥхьаҟа хықәкыс иҟоуп еилшәарада иусумҭақәа зегьы араҟа реизакра. Иазгәаҭатәуп иаарласны аҳәынҭқарратә университет ахыбраҿ иаатраны ишыҟоу Омар Бегәаа иҭынха аҭҵаара иазку аҭҵаарадырратә конференциа. Уи мчыбжьык имҩаԥыслоит. Елана Лашәриа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.